إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. قال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander, tou eloz apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, li sel Kreater, avek limem nou demann ed, avek limem nou demann sekour, avek limem nou demann pardon. Nou temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li le dernie profet, li so mesaze e so esklav. E nou temwagne ensi ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn explik kouma enn dimoun, enn intelizan, enn momin ki anvi gagn paradi, anvi gagn enn plas eternel ki koni kom enn demer eternel, paradi, tousala li finn explik nou atraver so bann aksion, atraver so bann aksion verbal, atraver so bann silans, dan tout sort form ki li finn ansegn nou, e tousala zis pou ki enn intelizan li gagn enn plas eternel dan paradi. Ser frer e ser, kouma ou trouv dounia, kouma pe ale bien vit, nou finn ariv dan lemwa de novam, e la, kouma ou trouv, petet sertin bann paran ki Allah ranforsi zot fizikman ensi ke dan term spiritiel, parski zanfan pou koumans bwar disan, pa par kivet, pa par seo, me par pel ble. E lerla mem ki boukou bann paran fer sa erer la, pou ki zot gagn trankilite, pou ki zot gagn trankilite depi enn zanfan, ki li swa garson oubien tifi, li nek aste enn PS4 oubien PS5, li donn zanfan la, pou ki zanfan la pa bwar so disan par pel. Enn erer kapital ki bann paran fer. Okontrer, okontrer, ser paran, dan lalwa de Lislam, dan lalwa de Lislam, tank ou edik zanfan la enn bon kiksoz, sirtou kan il sazi enn kiksoz ki ena relasion avek din Islam, demin, si ou finn mor, ou finn rant sis pie dan vant later, sa zanfan la ankor pe fer sa pratik ki ou finn ansegn li la. Li ankor pe fer sa pratik ki ou finn ansegn li la. Ser paran, papa oubien mama, ere, erez pou ou, ou pe gagn rekonpans mem ou nepli viv lor later. Alor, pa pou wi oubien pou non, ou rod gagn ou trankilite dounia, ou donn zanfan la enn kiksoz ki pe amenn li ver so detriman, ki pe amenn li ver so, pou anpes li devlope, pou fer li grandi dan enn fason kot li pe aprann move kiksoz. E kouma nou dir, nou pou kontign dir, dounia, lavi lor dounia, li pe al ver so lafin. Ou'nn reysi desifre li par refleksion, oubien dimoun inn dir ou, alhamdulillah. Me si ou kontign viv dan enn ghaflat, dan enn insousian, dan enn leta ki ou pa pran kont, ki non, ena tou devan mwa, mo ankor zenn, ou dan erer. Ou dan erer. Parski avek seki pe ale, ou zis get dan nou ti lil Moris, 1.2 milion dimoun ki ena, ki problem ki pena? Nou size pa sa la, zis enn rapel ki nou fer. Ki problem ki pena? E la ou trouv kouma Seytan li anvi pran ou letan presie, pran ou lasante, pran ou lizie, ou zorey, tou ou manb lekor, li anpes ou pou mazinn selwi ki'nn donn ou sa lekor la, sa letan la, sa bann manb lekor la, li fer ou pran sa met dan lot kiksoz. Zis pou enn refleksion, mo zet dan ou lespri, ser frer e ser, ki ou ena a gagne kan ou pe swiv lemision Striking Team, sannla inn gagn ladrog, sannla inn instale, lot la la pe tir so manze, lot la la pe gagn tel problem, ki ou ena a gagne ladan? Reflesi. Par kont, lakantite letan ki Allah Taala inn donn ou lor dounia pou viv, pou remersie li, pou pans li, eski mo pe pran sa letan la vreman pou pans li? Enn tel o pouvwar aster la, demin pou tir li pou met enn lot, ou pos pe ranpli? Poz ou sa kestion la, ki ou ena a gagne? Lavi dounia sa, pou kontign ena problem, pou kontign ena palab. Ki ou ena a gagne? Pran par A, kondann par B, ou dir Z ki korek, me vire tourne, tou seki vini pou vinn mem zafer. Osi lontan ki ou pa pe regne, gouverne an servan lalwa Allah, pa atann ki pou ena benediksion ki pou desann lor later. Se zis enn konsey pou ki ou pa perdi letan, parski selwi ki lor sa ti bout seytan ki apel portab la, kone so ledwa pou temwagn kont li, si li kontign scroll, kontign scroll pou vey zafer dimoun, pou vey informasion, pou vey tou, ler namaz inn pase, Koran pa pe lir, azkar pa pe fer, dezobeisans paran li la. Ledwa la pou temwagn kont li. Li sitan enn lema ki atir dimoun, kouma ou koumans scroll, scroll vedir, mo pe pouse dan Facebook la oubien WhatsApp la, mo pe gete, pe lir mesaz. Li enn lema sa. E seytan, li vini, li atak ou dan diferan form. Seytan pa trap ou lame pou anpes ou al fer salat li. Li zis enn bout instriman, si ou pa konn servi li, ou tase. E kan nou get dan Koran, sitan dimoun inn nwaye dan sa vag ki apel rezo sosio, internet, rod problem dan lasosiete, vey zafer dimoun, et cetera. Linn oubliye, dan sertenn ka, kouma li koz, kouma li adrese, kouma li kapav, kouma nou dir dan term kreol, bat lakol avek Allah subhanahu wa ta'ala. Koz avek Allah. E kan nou get nou lavi, enn dimoun so lavi, li konpoze de nimero 1, traka. Pena enn paran ki zordi zour, oubien zanfan ki zordi zour, pena traka. Pov beta ki pe asize devan mwa la la, sa garson la la, oubien zenes la la, li ena traka la, li pe atann kan lafin novam pou arive, ki mo papa pou dir mwa, ki mo mama pou dir mwa, ki maltrete mo pou gagne, li pou amenn enn papie anba net, li pa pou gete ki pwin li anba net, pas oubien to'nn fail? Kouma to'nn pase korek, to zafer bon, kouma to'nn fail, la to pey lepo kase. Li gagn traka piti la. Ki rezilta li pou amene? Be tanto, beta. Si gramatin tanto to ti scroll, si gramatin tanto to ti pe galoup de PlayStation, tanto. Pa gagn traka dan vid. E insan so lavi li konpoze koumsa li. Boug la isi parey, misie la isi parey, madam la isi parey. Madam la kouma misie la, zanfan la al travay, al lekol, li get sa sink la, li get sa lasiet la, li get ki kari pou al kwi la, li pou pran telefonn, ma, to kone ki to'nn kwi zordi, ki mo kav kwi, li ale, li get balie laba, li get mop, traka. Lavi lor dunya prizon. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ad-dunya, dunya ki nou pe viv la la, ki dimoun pankor konpran, pa mor pou sa dunya la. Dimoun pankor konpran. Tou sa rintre ki to pe rintre, pran le premie, le 2, 3, 4, ziska ariv le 29 oubien le 30, kouma ariv le 29, to gagn enn mesaz, ting ting, SBM oubien MCB avoy twa enn mesaz, to kas inn verse. To riy ziska to zorey. Pas 2 zour, 3 zour, sannla la koupe to ti dwa tan, lot la la tan, lot la la koupe elektrik, lot la la koupe, pey sannla la. Ler to gete apre 6 zour, sa ki'nn riy ziska zorey la, li ramase ziska to vinn game over. Lavi sa. Lavi sa, frer. Ou bizin plas ou konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala, parski li konpoze dan sa lavi ki apel dunya sijnul mu'min, li enn prizon pou enn mu'min. Si vreman li ave enn lavi mu'min, li pou bizin resanti ki li dan prizon. Si ou napa resanti ki ou dan prizon, li grav. Parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ad-dunya, yehi hai dunya hai bhai sahab, ki nou pe amenn lavi la, prizon. Prizon ve dir, pa tou kitsoz mo kapav manze, pa tou kitsoz mo kapav fer, pa ler ki mo anvi mo leve, oubien mo ena full liberte. Non. To bizin leve avan soley leve. Ena enn ler ki avan imam mont lor mimbar, to bizin asize ekout khoutba. Ena enn ler lematin e leswar ki to bizin protez twa depi bann zikar, pou ki to pa gagn djinn, pou ki to pa gagn sorselri, pou ki to pa gagn lizie, pou ki to pa malad. Sa din Islam. Donk, lavi li konpoze nimero 1 par traka. Kouma nou dir, traka pa zis gran dimoun ki ena, ti zanfan osi ena. Me eski nou trouve atraver nou liv ki nou ena kom Koran, ena so solision ladan? Nou kone zordi zour, li ase komin, malerezman, dan laspe bann madam, ki ena boukou bann madam ki afekte, zot gagn problem depresion, problem latet fatige. Li bon ki nou fer resortir ki bann misie, ki zot tret zot madam bien, pa fer domine avek bann madam. E osi, fodre pa ki bann madam, kan bann misie la pe tret zot bien, zot mont lor latet lao. Zot fer tou seki dan zot pouvwar pou, koumsi dire, manipil misie la. Li pa bon. Nou konpran ki kreasion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre enn madam, li frazil. Nou bizin okip li avek tou bann care ki bizin pou ki li pa tom dan sa leta la. E kan nou get kantite zom ki al kot sikiat, ki al kot bann dokter problem latet, bien rar, parski zom ena boukou bann, kouma nou dir, bann zafer ki li kas enn poz deor, ek enn kamarad, li sorti, al zwe boul lot, lot. Alor, nou bizin konpran osi dan kote bann madam, fer bann lwazir ki halal, ki korek, amenn ou madam promne dan bann kiksoz ki halal, e fer li pran bann leson pou li anrisi so konesans. Donk, sesi di, ser frer e ser, se ki kan enn dimoun so latet fatige, li ena enn solision atraver Koran. Enn parmi bann lexanp, se ki ena dan Sourah Al-Anbiya, ayat 87, nou konn tre bien, ena enn profet ki ti rant dan vant enn pwason. Ki ti rant dan vant enn pwason, e dan sa vant pwason la, kot la pena okenn lekleraz, li dan nwar, e sa pwason la dan fon lamer ki touzour nwar, e pena okenn feeling de happiness, sof ki li ranpli ar anxiete, ar traka, ar pa kone ki pou fer, ki pou arive. Dan sa moman la, sa profet la, ki ti rant dan vant pwason, li koni kom profet Younous alayhi salam. li adres, li koz avek Allah dan sa moman la. Li bon enn pwin de refleksion, enn profi ki nou tire dan sa ayat Koran la, ser paran ainsi ke bann zanfan, dan ninport ki sitiasion ki zot retrouv zot, ki li swa dan enn latet fatige, ki li swa dan enn moman de traka, dan enn moman de panik, adres avek Allah. Premie konfians, tawakkol ki ou bizin ena lor ou, adres avek Allah. E sa profet la, li dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa moman de stres la, problem la, difikilte la, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. So tradiksion, لا إله إلا أنت, pena okenn Bondie exsepte twa, o Allah. سبحانك, to parfe, to pena okenn defo, to pena okenn mankman. إني كنت من الظالمين, sertennman mo parmi bann ki finn fer ditor lor momem. E deziem pwin ki nou fer resortir, dan ninport ki sitiasion ki ou pe gagn enn stres, enn traka, enn panik, enn difikilte, premierman, kone ki for probab, par ou erer, par ou pese, par ou mankman, par ou fot ki ou finn tom ladan. Sa enn. Deziem, pena personn ki pou tir ou dan sa problem la, stres la, difikilte la, exsepte selwi ki'nn kre ou. Kouma Younus alayhi salam, li'nn adres avek so Rab. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Li'nn rekonet mankman, erer ki li ena dan li, antan ki li finn fer enn erer. E nou, antan ki enn insan, nou ranpli avek erer, ek mankman, ek fot. Pena okenn insan ki lor later ki pa fer erer. Nou tou ranpli avek mankman. Me seki inportan, selwi ki'nn resanti sa mankman, erer, fot la, li adres avek Allah subhanahu wa ta'ala pou tir li dan sa dilem la, dan sa problem la. E Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, فاستجبنا له. Kan nou kone dan enn problem tel stres, difikilte, ninport ki taklif, mo kone ki ena enn Allah, mo adres avek li, Allah dir, فاستجبنا له. Nou finn reponn lapel a li. Kan li'nn fer apel, li ti dan vant pwason, dan vant lamer anba, nou'nn reponn so lapel. ونجيناه من الغم. Nou finn sekour li, nou finn tir li depi dan sa traka la, sa problem la, sa stres la. Enn pwin de refleksion, ser frer e ser, ninport ki taklif ki ou ete, ninport ki problem ki ou ete, premie step ki ou sipoze fer, koz avek Allah. Malerezman, zordi zour, malerezman, zordi zour, kouma mo gagn enn stres, mo vwazin pe min mo lavi, mo misie inn fer tel, tel aksion, li lev telefonn, "Ma, to kone, to pa kone, wi, ma, mo ser, wi, to pa kone, inn fer sa, li, dir ou li ale, mwa dir, enn, pa enn metro, enn TGV, li pe rakonte, li pe ale." To dan problem, beti, madam, misie, garson, tifi, adres avek Allah. Insan la ki pou kapav fer pou twa. Si li enn insan onet, tanmie, li fer dwa avek Allah pou twa. Si li enn insan ki li zis li riye, li gagn bon pa tande, li sorti lot kote, li rakont lot dimoun, li rakont lot dimoun. To'nn tase. Tir leson, to dan problem, adres avek Allah, to dan taklif, koz avek Allah, li tousel ki konpran twa, li tousel ki'nn kre twa, e li tousel ki ena solision pou twa. فاستجبنا له ونجيناه من الغم. Nou'nn reponn lapel e nou finn tir li dan sa problem la. Koumsa mem, nou konn enn lot, enn deziem pwin de refleksion, touzour, kan nou pa konn nou Rab, ki pouvwar, ki kalite li ena, nou pou tourn ledo, nou pou ale. Kan nou konn li, nou pou depann lor li dan tou sitiasion. Ou'nn deza gagn enn latet fer mal, ou'nn deza gagn ou lipie kase, sipa ligaman desire dan foutbol, bizin al opere, pran 1 mwa, 2 mwa, ou la lor lili, ou game over, ou dir ou'nn manz bilinbilong, pa kone ki pou fer, malad res ale. Ou pasians fini, ziska ki arive, ziska kan mo pou ale ar sa malad la? Ou perdi pasians. Ou konn enn profet ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kone dan Koran, ki apel Ayyub alayhi salam. Ayyub alayhi salam, li ti ena zis tou. Allah fer enn tes ar li, donn li enn malad ki pandan lao 10 bann ane, li'nn res, tann bien, pa 10 zour, pa 10 semenn, pa 10 mwa, lao 10 lane nou pe dir. Mo pena sif la exakteman, mo krwar 18 an. Lao 10 bann ane, li res avek enn malad. So zanfan repous li, met li andeor lasosiete, so sosiete repous li, met li andeor, zis so madam ki ti pe al get li vini, ale vini. Li adres avek Allah subhanahu wa ta'ala dan Sourah Al-Anbiya, ayat 83, li dir, "Rabbi, o mo Rab, inni massani ad-durr." Mo'nn gagn enn malad. Mo'nn gagn enn malad, inn frap a mwa, o Allah. Ou latet fer mal? Ou vant fer mal? Ou lipie inn kase? Ou ki fer mal avek ou? Ki maladi ou ena? Maladi pa fer swalat? Koz avek Allah. Maladi konsom lintere? Koz avek Allah. Ki maladi ou ena? Dokter Allah Taala inn kre ou, li konn ou, li konn ou solision. Ou'nn koze avek li? Oubien ou pe al get sikiat? Ki ou pe al gete? Koz avek Kreater. Ayoub alayhi salam, li dir, "Rabbi, o mo Rab, massani ad-durr, maladi inn frap mwa. Wa anta arhamur rahimin." E twa, Allah, to arhamur rahimin. Raham vedir pitie, to ena plis pitie parmi bann ki ena pitie. Ou kone ki apel ena plis pitie? Ena ankor pou explike, pa pou gagn letan. Mo explik ou sa de mo la ki vedir. Dan Sourah Fatiha, nou ena Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Le mo Rahman vedir pitie. Rahim osi vedir pitie. Se de nom, de atribi ki Allah Taala posede, ena. Mo osi mo ena pitie pou mo piti. Me selman beta, kan mo'nn koz ar twa enn kout, mo'nn koz ar twa de kout, mo'nn koz ar twa trwa kout, mo pitie ki vini lerla, li vinn koler. Mo servi enn rotin pou mo koriz twa, oubien mo pini twa. Mo pitie li limite, me selwi ki inn kre nou, Allah Taala, so pitie li ilimite, zis pou ou konpran. Rahman, li enn pitie zeneral pou enn mizilman, pou enn non-mizilman, pou zanimo, pou tou seki existe dan dunia la. Par kont, Ar-Rahim, li enn pitie spesifik ki finn rezerve, kouma Allah dir dan Koran, "Wa kana bil mu'minina rahima." Se avek bann mu'min ki Allah Taala inn rezerv sa enn kalite ki apel pitie, Rahim la. A ki nivo? Mo donn ou de lexanp. Dan hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone ki enn fwa, dan enn lager, ti ena enn mama ki'nn perdi so zanfan. Enn mama inn perdi so zanfan, pe afole. Enn zanfan pe dir ou la, pa pe trouv zanfan la. Mama la pe galoup isi, galoup laba. Pe afole, pa kone ki pe ariv li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir avek so bann sahaba, get sa madam la, li pe rod so zanfan, dan signifikasion hadith. E deki li finn gagn so zanfan, li'nn pran sa zanfan la avek li, li'nn ser li, li'nn may li for. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir avek so bann sahaba, sa mama la, li pe exprim so pitie ki li ena vizavi so zanfan. Allah Taala ena plis pitie pou insan konpare a enn mama ki ena pou so zanfan. E enn parmi bann savan dir, mo swete ki zour Qiyama, mo gagn pitie Allah Taala ki mo gagn pitie mo mama. Parski Allah so pitie, li ilimite, li enorm, enn mama, enn dimoun, enn insan, so pitie, li limite. Deziem lexanp. Enn long hadith, nou rakoursi li, enn dimoun ki ti touy, inn fer krim anviron 100 dimoun, 99 dimoun, la li al get enn, li pe anvi sanz so lavi, li touy li, li fer 100. Li pa pe santi li korek, li rebouze ankor, li al rod enn dimoun pou dir eski ena kik sanzman pou li. Dimoun la dir li, wi, to bizin sanz to lavi, sanz sa landrwa la, al tel landrwa, to bizin tel dimoun, lerla to fer seki bizin fer. Selwi ki'nn touy 100 dimoun la, li pran so bagaz, li pliye, li ale, li rant dan enn transpor pou li ale. An semin, kan li pe ale, nou redir, li'nn touy komie dimoun? 100 dimoun. Tann bien, 100 dimoun li'nn touye. Li ena anvi sanz so lavi, li bouze pou li ale dan transpor, kan pe ariv a landrwa la, anz de lamor vini pou tir so rouh. Diskision leve ant bann anz. Kisannla ki pou amenn kafann? Kafann sort dan lanfer oubien kafann sort dan paradi? Ziska ariv enn moman, Allah finn anvway enn anz pou rann zizman ant sa bann anz la. Dan enn riwayat fer mansione ki Allah Taala finn dir sa landrwa ki li pou ale la, raprose. E bann anz la finn mezir distans ki li pre pou arive e distans ki li finn kit so landrwa. Si li pre pou ariv dan landrwa kot li pou ale, anz ki pran kafann dan paradi, pran so rouh. E efektivman, anz ki pran kafann dan paradi, ki pran so rouh. Poz ou mem lakestion, 100 dimoun linn touye. Linn zis fer niyat, linn fer move, linn sanz landrwa pou li al dan enn lot landrwa. Ki kalite pitie Allah ena? Ayoub alayhi salam inn frape par enn maladi. Li adres avek Allah, li dir, "Massani ad-dur." Mo'nn gagn enn malad, "Wa anta arhamur rahimin", e twa to ranpli avek pitie. Kan mo'nn koz avek Allah koumsa, le problem ki nou gagne, se ki nou pa konn Allah ase. Nou pa konn nou Rab. Me nou pou kone ki dan tel loto ki hasis ti ena, komie kilo ti ena, sa veye zafer, palab dounia, sa mo pou kone a 100 pou 100. E to pou dir li ki premie match pou zwe pou Koup di Mond la? Ya Rab, paran pran kont. Pa nwaye dan sa vag ki pou amenn ver haram, kot pou negliz salat. Li danzere. Konn ou Rab, konn ou din. Allah subhanahu wa ta'ala pou fasilit ou, pou donn ou konpreansion. Si ou krwaz lebra pou aprann tou lezot kiksoz e ou atann ki ou pou gagn benediksion, ou atann ki ou pou gagn pardon, ou atann ki ou latet pa pou fatige, res atann. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، ألا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Taler nou finn mansionn enn bout konsernan bann paran ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot boukou kouraz, e pou gagn tit enn mama, se enn valer, enn plezir, me pou kiltiv ledikasion islamik, li demann boukou lapenn. Li demann boukou lapenn, nou konpran. Ser paran, ou deza lakaz, ou zanfan deza avek ou, okip li avek sertenn bann kiksoz, kom par exanp, ou dir li balie so lasam, ou dir li prepar bann ti ver oubien pla pou met lor latab kan pou fer nasta. Okip li avek kiksoz ki pou donn li responsab, ki li swa enn garson oubien enn tifi. Kan ou pe okip li, ou pe montre li lav lasiet, ou pe montre li balie lakaz, mem li enn garson, demin sa pou profit li, selwi ki pou marye ar li la, li pou enn happiness pou li. Ou pe montre ou tifi konn tir linz e konn met linz dan masinn lave e konn met sek, pa dir non, do beti, to enn larenn dan mo lakaz. Larenn? Kan to pou al dan misie la so lakaz, ki to pou vini? Mo pa le dir mo la. Prefer reflesi. Pa fer ou tifi vinn enn larenn dan ou lakaz. Atansion, dan lakaz misie la, li vinn enn... Pran prekosion. Kiltiv bon manier. Montre li bon kiksoz. Ou pou sorti gagnan, e selwi ki pou marye avek li la, li pou sorti gagnan. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, seki inportan ankor, li fer kone ki enn zanfan, li bizin ena namaz dan so lavi. E si an ka a laz de 7 an li pa pe fer, la bizin kontign dir li, kontign dir li, kan ariv 10 an li pa fer, la mo bizin koriz li, mo bizin pini li. Pa zis soutir zanfan la dan tou laspe de lavi dounia, dan kote sekiler, ledikasion islamik, li zero, ou paran ki pou et kestione pou sa zour qiyama. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.